Wes, oleng. Waduh. Waduh. Isi idamanmu mengular. Berisik. Sama tuan muda. Ya, halo teman-teman semua, kembali lagi di channel saya Irfan Lazarpen. Kali ini saya sedang berada di KM 102. Nah, kali ini saya mengikuti acara Trip Mania yang dilakukan ini dilaksanakan di 102, rest area 102. Acara hunting-hunting paling ya. Ini ada SJM Dutu Maher, Conan sama sebelahnya Batosai. Sini ada bus sekolah. Mantap juga ini bus sekolah buat acara trip. Ini ada bis Brimob ini, bisa ikut-ikutan anjir. Mantap banget emang. Terus di sana ada Bris Tuan Muda dan yang lainnya. Wah, ramai banget nih. Acara trip gabut ya. Anting-anting biasa. Masuk HR. POM 102. Asli rame bro. Nah ini yang baru datang. Iya. Ada lagi belakangnya. Kali ini Tunggal Jaya Moon Ice. Di belakangnya ada Tunggal Jaya Green Earth. Nah ini kita masih bertemu lagi bersama ini penganut Basuri. Semangat. Ikut apa lagi lo? Ikut mobil anjir. Masa? Iya tuh sama Piko, sama Piko dan lain-lain. Pengintar Anu apa? Rame banget anjir. Mana stikernya? Wis rame woi. Mulai sama Greener. Full Basuri. Pandawa 87. Tolong jangan di tengah-tengah aja sini. Soalnya banyak yang lewat ya. Tolong banget ini mas, tolong banget. Tolong banget. Jangan banget kepada. Air Unicorn 171. Terus Brimob. Apa tuh? Masuk performa trans. Amir Syapat. Ya Allah dia langbo. Sumpah HP gue mana cowok ini? Ini di rumah makan Taman Sari. Niat ke 410 Gunung Harla keluar. Main berangkat. Sini ada Cipto GM, Harapan Jaya maju lancar sama Cipto GM lagi. Berangkat guys. Di sini juga ada Gunung apa? Sumpah dikawal ini performa trans. Ramai banget cok.
Buset dikawal ini. Udah kayak mau tawuran. Buset, itu ngapain? Heboh sendiri nih. Aduh. Muter-muter doang ini. Kapan parkirnya? Capek. Keluar Harapan Jaya, langsung menuju tujuan. Yo, foto, info. Wow. Jaya lepas 102. Masuk Kramat Jati. Baru setak waduh. Mana Son? Ada Son. Sama gue, ya. Baru datang lagi. Bos. Iya. Ada apa, Bos? Ya, siap. Set rame amat, Cok. Berisik, Anda tahu berisik? Woi, berisik. Spek idamanmu ini. Wah, mantap. Wah, spek anak sekolah. Di sekolahan. Ini spek idamanmu juga mengular anjir, mantap banget. Persiapan mau pada berangkat ke rumah makan Rosalia Indah yang di Subang. Tadinya juga ke Sadang kayaknya ya. Terus persiapan berangkat ramai. Aduh.
ya. Rest area 102 full berisik, gasuri terus. Aduh, nggak tahu ini kedengaran apa kagak suaranya. Serius banget mas, serius banget. Pas suara trans, langsung persiapan keluar. Suara di bawah, di bawah. SJM Koran berangkat. Waduh, pada berebut anjir. Dari Bandung. Oh, ini kenapa ini? Ini kenapa ini? Cito GM keluar. Habis yuk, Bang. Gunung Hatta itu daerah. Gua kapas 10. Ayo. Buset. Setia Bakti.
Putri. Single kelas. Wes, oleng. Waduh. Waduh. Sumpah itu ngapain ya? Waduh. Oleng cowok. Oleng. Masuk kantor. Mas, pemandangan rumah makan Taman Sari. Ini jam berapa nih? Jam 4.44. Wah, udah rame. Kapan? Tuh ada double deckernya Gunung Kata juga. Sekolah cowok, sekolah. Oh iya, wah iya nih, bis sekolah keluar. Oleng. Udah. Waduh. Waduh, bis sekolah buat trip anjir. Mas anjing. Ini dia artis Mular, Tuan Muda. Katanya ada PS di sini. Udah. Ular. Waduh, mau konvoy itu kali lagi ya? Pada nungguin tuh di sana. Nah, SDM Trans Ratu Maher. Kiki Trans. Inspektor. Halo. Waduh, cewek. Di belakang ada Pio Arianto. Tapi ya, wah nih ganteng nih. Maju lancar dan rem. Di belakangnya ada Cipto Game. Entah, Kak. Waduh, bahaya. Isi idamanmu mengular. Nah, sekarang pindah di rumah makan Rosin Subang. Full rame. Menjelang berbuka puasa. Super top keluar. Saya ada 102. Ramai betul. Ada Rosin masuk. STD. Kalau bejer, bapak gua nggak punya. Parkirannya jebol. Parkir di mana ini? Waduh, bingung. Dia tadi ke sono kali. Iya tadi ke sana emang dia. Waduh, baru masuk nih. Gua tunggu aja ya. Menai sama Greener. Apaan cok? Gitu haram. Ya, suasana malam di rumah makan Rosin Subang. Ramai banget. Sumpah. Full lampu variasi. Cuman ya Rosinnya nggak ada variasi. Cuma bis-bis. Ini pendatangannya nggak ada variasi. Bohong ya mas. Apa mas? Nih. Aos Jo. Double decker Rosin.
Ya, hai. Terus Jakarta Bogor Blitar. Mantap guys, Scania. Wow. Sepertinya persiapan berangkat nih. Menuju pulang, nggak tahu kesadang apa enggak ini nanti. Kita tunggu aja nanti. Tuh, klip malam. Mantap. Persiapan berangkat kembali. Menuju pulang ke rumah masing-masing guys. Balik. Tuh, ini kenapa ini bisa? Loh. Konan juga berangkat. Tuh, banter. Mulai pada berangkat guys. Ditempel Setia Bakti. Waduh. Persiapan pada ke bis masing-masing. Waduh. Berpapasan langsung sama yang tuan rumah. Berisik. Sama tuan muda. Dilanjut Ratu Maher. Dua mengular. Mantap suaranya.